بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга. Вайна ма-хаъара, хӀара мархий бутт, хӀара Дала къинхетаме баийтина бутт бу. ХӀокху мархий баттах шахӀрул Къуръани, Къуръан бутт а олу, шена чохь Къуръан доьссина, цуьнца Ӏамал ян дезаш вай долу дела. Шахьрур рахьма, къинхетаме бутт олу, шахьрул магӀфира, Дала гечдеш болу бутт олу, шахьрул хайрати, дерриг а диканаш а шена чохь Дала гулдина бутт бу-кх хӀара. Къуръан аятехь Дала: «وافعلوا الخير لعلكم تفلحون». Диканаш делаш, декъала хир ду шу боху вайга. ХӀокху мархий баттахь ламаз дарца а, марха кхабарца а, терахьаш дарца а, Къуръан дешарца а, кхин йолу Ӏамалца а декъала хила йиш йолуш ду вай, вай декъала хила ерриг а агӀонаш Дала хӀокху мархий батта чохь хьагулйина а ю вайна. Массо а агӀора стаг декъала хила условиш Дала хӀокху мархий баттахь создать йина, массо а агӀора, Ӏарбаша олу фурса олу. Бусалба стаганна декъала хила агӀо, шанс ю-кх хӀара мархий бутт. Ну, мархий баттахь вайна Дала тӀедехкина долу парз ламаз, мархий бутт белахь а, бацахь а, и парз ламаз дар. Иза а вайна довзуш ду. Марха кхабар парз Ӏамал ю иза, иза а вай марха кхаба дезаш ду. ТӀаккха терахь дар суннат ду, терахь а вай деш ду. Кхин хӀун Ӏамалш елла яра техьа вайга хӀокху мархий баттахь, еза а йолуш, сийлахь а йолуш, вайна кхечу хенахь чул а совнах ял хир йолуш, мел хир болуш, Дала вай декъал а дийр долуш аьлча, хӀокху мархий баттахь бусалба стага Къуръан дукха доьшуш хила везаш ву иза. Дала вайга доссийна долу бусалба нехан дустурул муслимин, бусалба нехан конституци ю вайна Къуръан. Хьо хьайн дахар Къуръанций, суннатций нисдан дезаш ву хьо. Хьо хьайн дахар Къуръанца а, суннатца а дӀадахьа дезаш ву хьо. Хьайн дерриг а дахар Къуръананий, суннатаний тӀетойжан нисдан дезаш ву хьо. ТӀаккха хьан дуьненан дахар а нисло, хьан эхартана декъала хилар а кхочуш хуьлу. Дика ду, мархий баттахь кхин йолчу хенахь чул а совнаха вай Ӏамалшкахь садала дезаш ду, садовла дезаш ду вай. Хьовсал, пайхамаран хьадисо муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Тахана ахь цхьана бусалба стагана цунна тӀера гӀайгӀа, бала, сингаттам ахь дӀаайбина, цунна ахьа гӀо дахь, цунна ахь накъосталла дахь, ахь цунна синтем бахьа, дуьненан сингаттамашах гӀайгӀа, бала дӀа а айбина, ахь и бусалба стаг паргӀатваккхахьа, «نفس الله عنه من كرب يوم القيامة», кхана догӀу долчу къемат дийнахь болчу сингаттамах Дала и гӀайгӀа, бала дӀа а айбина, Дала паргӀато йийр ю хьуна боху. Масала, хьо тахана я балхахь ву хьо, я некъахь ву хьо, я дарж ду хьан карахь, я ахча ду хьоьгахь, я бохча ду хьоьгахь, мукъа карахь болуш ву хьо. Шен карахь хӀума долуш волу стага, башхалла яц, муьлхха а агӀора, делахь хӀара бусалба стага, хӀокхунна паргӀато йийр ю-кх ас, хӀокхунна аьтту бийр бу-кх ас, хӀокхунна сингаттам, курба, гӀайгӀа, бала дӀаойбар бу-кх ас аьлла, ахь цунна гӀо дахьа, тӀаккха кхана догӀу долчу къемат дийнахь Дала къемат дийнан халонех хьалхавоккхур ву-кх хьо. Вайна мел дукха адам ду, карахь таро а йолуш, дуккха а аьтту а болуш. И аьтту Дала шайн хьуьнаре царна шайн бина моьттуш бусалба нахана гӀо ца деш. ХӀан-хӀа, наггахь нисло вайна, ас хӀара хала даьккхина, ас къахьегна, со къахьоьгуш ву, хӀара сан хьуьнарца ду, хӀара сан доьналлица ду бохуш. Хьан хьуьнар дац, я доьналла дац. Дала хьо зуьйш делла ду хьоьга иза. Ахьа и хьайна Дала делла долуш долу дуьненан хӀума, и нийсачу новкъа хьовзадо я ца хьовзадо? Ахьа хьайн бусалба вешина гӀо до я ца до? Хьо мискачу стагах къахеташ ву я вац? Хьо мискачу стагах дог лазаш ву я вац? Хьо зуьйш Дала делла ду хьуна. ТӀаккха наггахь олу, цо суна баркалла ца элира олий. Ахьа нехан баркалле сатуьйсуш, ахьа наха гӀо дахь, хьуна цунах цхьа а ял хир яц. Ас тахана сагӀина хӀума луш со велахь, ас нехан баркалле сатийса дезаш дац. Со цхьанна гӀуллакх деш велахь, ас цуьнан баркалле сатийса дезаш дац. Со цхьанна гӀо дан гӀерташ велахь, масала, хӀинца ас беш болу хьехам, аша баркалла аьлча ас беш, аша баркалла ца алахь, ца беш хила безаш бу, масала, хьехам. Бац дера. Хьайна хуург Дала хьоьга дӀаала боху, тӀаккха хьуна тӀехь долу декхар хӀун ду? Ахьа и дӀаалар ду-кх. Ламазах дерг хаьа хьуна, мархех дерг хаьа хьуна, ламаза тӀехь галволуш стаг велахь, цо баркалла алахь, хьехар деш, цо ца алахь, ца деш хила везаш вац хьо иза. Нехан баркалла нагахь санна хьуна алахь, дика ду иза. Ахьа гӀо дича, ахьа сагӀа делча, ахьа кхиболу дика болх бича, цуьнан декхар ду иза. Но хьоьга жайно хӀун боху? Хьоьга са ма тийсса боху. ГӀо деш волу стаге, нахана дика болх беш волу стаге, нахана дин дӀадовзуьйтуш волу стаге хьо сатуьйсуш хила везаш вац, но цуьнан ахь шена гӀо деш, ахь шена накъосталла деш, ахь шена хьехам бечун, цуьнан декхар ду иза, хӀунда аьлча ахь шена дика дина дела, хьуна баркалла алар цуьнан декхар ду. Ну, цо и аьлча а, ца аьлча а, хьо хьайга Дала де аьлларг дан дезаш ву. Цундела вайна хьалха заманашкахь, хӀинца а даже, вайна юкъахь а цхьана хьоьга стага, хьажал, хӀокху меттехь хӀара хӀума дийр дара ас, но сан цӀе ма яккхалахь, олу, со багах ма ваккхалахь. Со цхьана меттехь хьаха а ма ве, сан цӀе а ма яккха, хӀара дика болх бийр бара ас. Я, масала, мутаӀеламашна жайна оьцур дара ас, царна Къуръан оьцур дара ас, маьждигана гӀо дийр дара ас, некъ табийр бара ас, сагӀина хӀума лур яра ас. ХӀинца вайна мархи баттахь, хьо ярташкахь хьо туькан чу вахча, оцу чохь сагӀина охьадуьллий бепиг хуьлу-кх. СагӀина охьаюьллий, хьан чу эца чу веанчунна хӀара дӀалолахь олий, я пӀераскан буьйсанна, я пӀераскан дийнахь, или кхидолу деношкахь, и охьадуьллучара цара хӀун олу? Сан цӀе ма яккхалахь олу. Мах дӀа а лой, цу дийнахь цу чу хьадахьаш долу хӀума, мах дӀа а белла, охьадилла цо, но шен цӀе ма яккхалахь олу. И хӀун ду? Цуьнан ихлас, Делан дуьхьа хилар, чӀогӀа хилар ду-кх иза. Ахьа Делан дуьхьа дина долу хӀума, нехан баркалле са а ца туьйсуш, ахьа Делан дуьхьа дина долчу хӀуманна хьуна Дала ял ло, тӀаккха нехан баркалла а хуьлу. ХӀунда аьлча хьуна цӀарца ца хилча, делахь, хӀара гӀо де аьлча, цхьана дас делла дуйла ма хаьий хьуна, хӀей везан Дела, хӀара деллачун сагӀа де ахь, и къобал де ахь, ийманехь и са ваккха ахь, бух дисинчух иман, беркат де ахь аьлла, ахь доӀа дича, цул доккха ду. И доӀа дар бусалба нахана вовше тӀехь ду. Хьовсал, пайхамар хьадис дара вай дӀадолийна, Ӏалайхиссалату вассалам: «ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة». Хала воллуш стаг хуьлу. Къен хиларца, миска хиларца, гӀийла хиларца, цхьа халонехь воллуш стаг хуьлу. Оцу хала воллуш волу стаганна ахь паргӀато яхь, цуьнан аьтту ахь бахь, Дала дуьненахь а, эхартахь а аьтту бийр бу хьан боху. Дала дуьненахь а, эхартахь а аьтту бийр бу хьан боху. А вай дукха хьолехь шайтӀано вайна коьрта чу хӀун дуьллу, а? Со балха воьдучу хенахь и чохь вижа Ӏуьллуш ву, ас къахьоьгучу хенахь и къахьоьгуш вац, цо хьалха со дӀавоьдучу хенахь хӀара элира, важа элира, суна тӀаьхьа шара элира бохуш йолу, и хӀуманаш хьайн коьрта чохь гулла а дой, айхьа Далла гергахь йоккхун йолу йолах шайтӀано волуьйту хьо. Ахьа хӀун дан дезаш ду? Ахьа Делан дуьхьа айхьа деш дерг ахьа до, тӀаккха Дала хьуна ял ло. ХӀан-хӀа, оцунний, хӀокхунний, иштий, вуштий боху агӀонаш, уьш дуьненан агӀонаш ю. «ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة». И цхьа хьадис ду вай чекхдоккхуш дерг. Ахь хьайн бусалба ваша, ахь и хьулвахь Делан дуьхьа. Цуьнгара цхьа гӀалат ду цуьнгахь. Цхьа ошибка цхьа даьлла цуьнгара, цхьа гӀалат даьлла цуьнгара. Нахана юкъахьа цунна хьахда ца лууш долу хӀума даьлла цуьнгара. ТӀаккха ахь и хьулвар хьан декхар ду. Хьайн бусалба ваша, цунна тӀехь долу сакхташ уьш ца дийцар, и хьулвар, цуьнан и къайладахьар хьоьга пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хилалахь боху хьайн бусалба вешица а. Вай хӀун до? Цо къайлаха динарг цхьана камера тӀе а хьажош, постоянно телефон эцна лелаш ду-кх вай. Цуьнгара хӀун дер дара те бохуш. Хьайна тӀехь долу лам санна долу къиношший, хьайн ошибкашший уьш ца го хьуна. Нахана тӀехь дерг ган лаьа хьуна. Бусалба стаг иштта хила везаш вуй аьлча, вац. Нагахь санна нехан хӀума лачкъош гича, нахана цо зулам деш гича, нехан хьакъах тасалуш долу хӀуманна и къайладахьа йиш яра вай аьлча, яцара. Циггахь шарӀехь тоьшалла дан декхарийлахь ву хьо. Ну, и тоьшалла вай дан а ца до. ТӀаьхьа шу а дуьйцу, юьхь-дуьхьал хӀотта аьлча, юьхь-дуьхьал цхьа а ца хӀутту. ТӀаьхьа шу а дуьйцу вай. Харц тоьшаллаш до вай. Юьхь-дуьхьал хӀуттий, харц тоьшалла до вай, а бакъ тоьшалла иза дан лууш ца хуьлу. А хьоьга хӀун боху? Нагахь санна цунний, Даллий юкъахь долуш долу хӀуманна и гӀалат ваьллехьа, и хьулве боху хьоьга. Нагахь санна хьайн аьтту белахьа, цунна хьехар де боху къайлаха, нахана хьалха и юьхьӀаьржа а ца хӀоттош. Хьовсал, «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». АллахӀ Дела хьуна гӀо деш ву хьуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо хьайн бусалба вешина гӀо деш мел ву. Хьо хьайн бусалба вешица къинхетаме мел ву, Дела хьоьца къинхетаме ву. Хьайн бусалба вешех хьо, цунна сагатлуш хьо мел ву, АллахӀ Дала хьан хьашт кхочушдо. Хьайн бусалба вешица цуьнан хьашт кхочушдеш хьо велахьа, Дала хьан хьашт а кхочушдийр ду. Вай пайхамар хьадисаш, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта нийсонна тӀехь кхиъ деш ду вай, нийсаниг, бакъдерг, цӀенниг вайна билгал деш ду. АллахӀ Дала бусалба динехь нисдойла вай, Ша реза волуш йолу Ӏамал яр лойла вайна, ладогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.